Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan Islaamaa kabajamoo fi qaalii warra ganda gabbataa salaamtaa gabbattuu salaamtaa warra jannataa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa baga Rabbii subhanahu wa ta'ala guyyaa jabaa kana keessatti iddoo jabduu tana baga Rabbii waliin nu qaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Warra sagantaan tun akka milkooytuuf halkanii guyyaa osoo rafin dadhabnee hifanne kan jedhin sagantaa tana milkeessuudhaaf tattaafatan ulamaa'is ta'ee akkasuma haawwan dargaggoo shabaaban jazaa keessa Rabbi isinii haa qaban. Isin hundaa'uu Rabbi isin haa milkeessu. Duuba obboleeyyan akka gartee maqaa sawwaan gahu akkuma nama tokkotti hirmaachuu dhufe baga har'a geessan. Duuba gandi kun gandi keessan gandi gabbataan ha maqaas jijjiirtan ha seenaas jijjiirtan ganda itti dhaadatan ta'ee jira. Kam jettan? Ta'ee jira moontaan? Gaara gaara yaamanii laga laga yaamanii dheeratee gabaabbatu ilma abbaa yaamanii yaa warra ganda gabbataa naasii walii yaamanii. Rashi qonna diddee diida ormaa geessanii bulloo sagaara diddee diida waalee geessanii hanganda kana jibbuu haganda kana jibbuu kan soostiloodhaa yaamu eenyu maqaan geessanii arra boodaa dhume gadaan geessanii. Ummata Islaamaa qaama tokko isinii Rabbiin keessan Allahu tokko nabiin keessanii qiblaan keessan kaabaa yoomuu waliin dhabdanii faraddu haasidaatu waliin si dhahuu fedha jarri lachuu afirraa fageessanii. Maasha Allah gaa wallahi hedduu gammadee gammachuun tun gaa gammachuu milkiidhaa taa itti fuftu Rabbi haa taasisu. Ifa maqaa isinirraa turuu kiyyaaf inshallah waa hundaa'u gaa waan silaafi dadde takkala isinirraa cinqaa hadhuu. Yaa Rabbi yaa gaarii faarfamaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa arjoomte nuuf kenni firdoosi gaarii. Yaa Rabbi yaa gaarii faarfamaa kiyya yaa gaarii waa hedduu nurraa arjoomte nuuf kenni firdoosi gaarii. Bismillahirrahmanirrahim. Damsa ho banadde dubbi furtuwaan khairin banannu khajella baraka Rabbi bisensa Rabbi bitame owatan dan salalabbi muslima mugasa qabda nafima amali wallabi dima fi gurrachan qabu obbola khasharki gharbi. يا رحمن ربي هاجوه على مصطفى باينا ملائكة سمي عددها وما سالفا أهلي في صحابة التيس قداري ورين سلفا إرافي خنين دبرتي خندبري خنقنا دفا تقول إرانم بسن هندوا النبي هردفا. إسلام ما بدأته بدا سربي قدا إسلام ما بدأته بدا سربي قدا نبون تندين كنيا مالي بنتار فدا خالفا والكمنا سنة نبي الهدى خالفا والكمنا سنة نبي الهدى ربي كنيا لوفني أمنتي أكان كاري ديني فدا تهور
استراف آلي إسلام ما تلتوينا برو تجرون ولي أنا في إسلام ما أنتو سبون ما داولي تغاتا دي دربمتا سوني دي كتولي إسلام بداتو بدا سربي قدا إسلام ما بداتو بدا سربي قدا لقون دينا دينكينيا مالي بنتاني بدا خالفا والقمنا سنة نبي الهدى خالفا والقمنا سنة نبي الهدى إنتي دو تبرا؟ إيه إيه تاني؟ wanta kan dubbachuu deema mundaarboo akka bareedu kan inni gartaniimi beeka dhuga namni darree namni kan qabne guyyaa aruusa dhagu guyyaa bakkoonnaa dhagu huccuu namarraa ergifateeti huccuu namarraa ergifateen gammada huccuu namaatiin gammadu sirriidha kanaafuu gaa maayikii itti gartan kana sheejjiboon dhufeeti na kadhatee areeda na qabatee akkasitti dirqitti ganda gabbataa seenaan itti kan maayikuma kanaahu qabaatu qabdanii jaakam jettan Allahu Akbar gatiin montaarboo kanaa isa kana osoo ta'e guddaa bareedaa karraa olii jechuudha daabaan an beeku qarshii 100 kaafee 30 mee nama 100 godin harkadhaa qarshii 1000 kadhakaa haa جماعة مدرسة جماعة النور قبيلنا جماعة النور أكثره سجنتا تيساني سي أكثر سجنتا بيجتي تناقيد كجيب بمن سجنتا إسلاما يوتي كاتي بيجتي وكاي تني راكي فتن كاشي كومو كنا نتني كات الله أكبر أشي كومو تكذا كنامان أسباب فرام بيجتا نايس نما يتوم بيهم ماشي أسني كرني أنشي أسني ماشي جيبهم بيا أو شيء جيبه قط شيء أسن سايبا كي جالس sama Allahu Akbar siapa tinali negara شيء تجانا أذكار هاي oh ya ya kaji kuda abah bijati waktu nama bira isani jambat wali kalle dole uji rame kashi kuma saja kadai ya kashi kuma itu kashi mereka nabe kashi kuma dibabi di dalam itu apa nabe Allahu Akbar nama yang awal dirma tak kanji tadi nama family makanya nama kan awal dirma tak kashi kuma dapat kashi kuma sotomi Waalaikumsalam